Mawhna sungah a kiat uh a kipanin Pasian le mihingte kikhen ta in bangbang ahi zongin ah kigawm kik thei nawn lo ahi hi. Ahi zongin ah, hello vek kei in ah zingsang pha ci-in ah ang muak kik nuam ing ei. Hih bang hun pha ngah ahih manin ah biak Pasian min phat masa hang. In tuni in ah i kikup khop ding, i lungngaih khop ding thulu in ah bang hiam cih leh Pasian le mihing kikal a palai cih thulu ahi hi. Lai Siangtho mun simkhawm ni maw. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theihna dingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim a takin thupha hong bawlsuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah hih mihing le Pasian kikal a palai cih thu tawh tawm i theihsa banah a kipuaksak kik nuam hi hang. In Topa in ah hih leitung a i thuak buaina hamsatnate ahi zongin, zetnate ahi zongin, eite i thuak mah in ah Topa Jesu na thuak masa hi. Topa Jesu in sihna na leng na thuak a, sihna na leng na zo khin ta hi. In hih leitung mite i nu masa i pa masa panin pan hi lehang Adam le Eva in mawhna hong bawl in ah ne kei un ci-a Pasian i thukham, Pasian thuman ding a gen amaute in ah hong palsat in ah a kikham singgang nek uh ciangin ah a si ding nuntakna a nei mite hong hi ta uh hi. Mawhna a bawl manun a si ding hong hi ta uh hi. Tua mawhna sungah a kiat uh a kipanin Pasian le mihingte kikhen ta in bangbang ahi zongin ah kigawm kik thei nawn lo ahi hi. Ahi zongin ah Tapa Pasian Topa Jesu in eite adingin palaina hong semsak a, Pa tawh eite mihing mawhneite i kizop kik theihna dingin amah mah hong kipiasuk in ah leitung mite hong tatkhiatna dingin ah a sisan a naisante hong buasuk in ah a nuntakna hong piasuk ahi hi. Pa Pasian in a Tapa hong sawl in ah Topa Jesu in an zong amah mah kipumpiak nopna, amah mah hih mihingte hotkhiat nopna lungsim tawh hong kumsuk a, ama i hehpihna tawh eite hong honkhia ahi hi. Topa Jesu in ah eite adingin satnimnate, kosiatnate, bawlsiatnate, cilphihna, zahpihnate thuak bek tham lo in ah a sisan naisan luang in ah a nuntakna nangawn hong pia ahi hi. In Topa i hong sihna le ama i hong thawhkikna hangin ah eite in ah a sia ding, a si ding nuntakna panin ah suahtakna, a maimang ding nuntakna panin ah a thak nuntakna, nuntak tawntungna Topa Jesu i hong hotkhiatna hangin a ngah theih ihi hi. Satan i gelna ahih leh bel hih leitung mite tawntungin ah siacip ding, Pasian tawh kikhen tawntung ding cih ahi hi. Ahi zongin ah palai ahi Topa Jesu in eite kikal ah hong lut in ah i mawhnate hong thumsak in ah ama i sisan, ama i nuntakna mahmah tawh eite hong tuam in, a hehpihna tawh hong tuam in ah Pa tungah hong thumsak ahi hi. Amah mah gangawhna ah tuuno in hong kizang a, ama sisan mah zangin bek tham lo in ah amah mah siampi in hong kizang a, Pa tungah eite i mawhnate hong thumsak ahi hi. Tua ahih manin ah i mawhna i khialhnate Pa tungah i thum ding, nisim in i thum ding ahi hi. Topa Jesu i hehpihna hangin ah eite suahtakna ngah ahi hi. Eite i hanciamna, eite i hihzawhna, eite i nasepna hang hi kilkel peuhmah lo hi cih Lai Siangtho in zong teltak in gen ahih manin ah tua i phawk tawntung ding a, ama hehpihna i suan ding kisam hi. Ahi zongin ama hehpihna tawh bangbang ka hih zongin ah, hotkhiatna ngah khin, hotkhiatna kitan thei nawn lo hi ci bang i cih lo ding kisam hi. Tua in lauhuai mahmah hi. um peuh leng pha zo ci kei in ah, tua bang lauhuai hi. Dawi gilote in zong um in ah a leng uh hi. Ama i hong sawl, ama i khekhapte i zuih ding, tua i phawk ding a, tua lampi i zuih ding a thupi ahi hi. In Pasian in ah bang hangin Topa Jesu hih bangin ah eite hong nunkhia dingin hong sawl hiam cih leh, amah le hih leitung mite innkuan khat bangin ah i nuntak tawntung theihna dingin ah hong sawl ahi hi ci-in ah na gen hi. In tua ahih manin ah eite in zong Pa Pasian tawh innkuan ahih theihna dingin ama nunzia, Khazih tawh a kibang nunzia nei in ah, Khazih tawh kipawl in ah, nisimin Khazih sungah i palai Topa Jesu tawh kiholim khawmin, i mawhna khiatnate kikum khawm tawntung in ah, amah tawh lawmta bang, innkuan bangin ah i kalsuan dingin ah tuni in ah a kizawn nuam hi hang. In vantung mite le leitung mite a kikhen cip dikdek ding kim lai palai Topa Jesu in eite hong gawm kik ahih manin ah Pa tungah i lungdamna i koh tawntung ding, ama tungah i nuntakna i ap tawntung dingin ah tuni in ah a kizawn nuam hi hang. Pa Pasian i itna, Topa Jesu hehpihna le Kha Siangtho i hong makaihna, hong ompihnate nisimin i phawk ding a, ama deihna bang i nuntakna dingin ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim a thakin biak Pasian in hotkhiatna thak tawntung lungdamna hong pia suk ta hen. Amen.